Lero pa Nyasa VoiceBox, a Blessings Chaima Rozario akunena kuti kuno ku Malawi nkhani yomenyera maufulu ikuoneka kuti yalowa chisawa ndipo anthu omenyera maufulu ali pa mpikisano okanganirana ndalama. Ndiye kuti zimenezi zithe, akupempha zipani zonse za ndale kuno ku Malawi kuyambira mcp, dpp, udf, PP ndi wina aliyense wa chipani kapena wa ndale kuti asatenge ndalama zake ndikupereka kwa munthu omenyera maufulu. Zimenezi akutitu ngati munthu omenyera maufuluyo akufuna kupeza ntchito yake, akutitu apeze zochita adzithandiza yekha. Ngati sangakwanitse, angosiya kumenyera ufulu, apite kunyumba adzikalima. Kumenekotu ndi kulankhula kwa Blessings Chaima Rozario pano pa Nyasa VoiceBox, ndipo akamaliza, chonde musayiwale kuika maganizo anu in the comment section below kuti kodi inuyo zimene akunena Blessings Chaima Rozariozi mukuziona bwanji? Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Ndikupaseni moni a Malawi konse kumene muli lero pa 23 January 2025. Ine ndi Blessings Chaima Rozario kuchokera ku Defenders Group for the Good Governance. Ine ndine defender, sine activist kwenikweni, koma ndine defender. Ma activist alipo ndipo a Malawi mukuwadziwa, koma ine ndi defender. Sindingagwiritse ntchito mawu oti activist pa zimene ndimapanga. Ine ndimagwiritsa ntchito mawu oti defender. Zochitika za defender ndi activist ndi zosiyananako pang'ono, choncho ine ndi defender. Mmawa uno a Malawi, ndabwera kulankhula ku mtundu wa anthu andale. Tikati anthu andale, tikuthandauza zipani zonse mdziko la Malawi, chipani cha dpp, chipani cha mcp, chipani cha utm, udf, aford, pp ndi zipani zonse zimene zili m'Malawi. Lero ine Blessings Chaima Rozario ndikupempha zipanizi kunena kuti zisiye kupereka ndalama kwa activist wina aliyense m'Malawi. Chipani cha mcp, ine Blessings Chaima Rozario ndikupemphani kunena kuti musapereke ndalama kwa wina aliyense omenyera ufulu. Inu a dpp, musapereke ndalama kwa wina aliyense omenyera ufulu. Inu a udf, musathandize wina aliyense omenyera ufulu. Inu a pp, musathandize wina aliyense omenyera ufulu. Inu a utm, chipani china chilichonse, yedzekani nkhani yopereka ndalama kwa anthu omenyera ufulu, chifukwa anthu omenyera ufulu ali pa mpikisano wotchuka, kutchuka kokanganirana ndalama. Choncho siyani kupereka ndalama kwa wina aliyense. Aliyense amene ali omenyera ufulu apeze zochita. Ngati sakwanisa kupeza zochita, apite akakhale kukhomo, azikalima, azikalima. Ngakhale fetereza kulibe, akasakesake kumene kuli manyowa, azikathira munda, than kuti inu andale muzipereka ndalama kwa anthu omenyera maufulu. Zotsatira zake azikangana, azimenyana, azipangirana upo, kumaphana, kumalozana munjira zosadziwika bwino. Umenewo ndi ubwana. Choncho ine ndimati ndikupempheni inu andale kuti siyani kukolezera nkhondo kwa anthu omenyera ufulu posawamawapasa ndalama, chifukwa inu andale zimene mukumapanga, mukaona kunena kuti wina ndi chiopsezo chanu, ndiye mukumatenga ndalama kumampasa omenyera ufulu kuti omenyera ufuluyo azimtukwana amene mukumopayo, omenyera ufuluyo azimunenera zamwano kapena aziyipisa mbiri ya amene mukumopa. Ndiye tsopano munthuyo akayipisidwa, naye akumatenga ndalama ndikumapasa anthu ena kuti aziteteze ndikumalankhulaso kususana ndi zimenezo, kumayipisanso munthu wina choncho. So zimenezi zikuthandizira kunena kuti anthu omenyera ufulu azikangana, azipangirana maupo, kumasakanasakana kumene, kumafuna kuphana, kumalondolana kuti wakuti amapezekera kuti, e umakhala kuti, kulembalemba anthu ntchito ndi ndalama zimene mwapasazo, iwo nkumazigwiritsa ntchito kumapasaso anthu ena, kumasakasakaso anthu. Nchibwana chimene chocho. So tikuti inu andale mukukolezera mikangano kwa anthu omenyera maufulu, mukukolezera mikangano. Pamene anthu omenyera maufulu akukangana, ziwani kunena kuti anthu mziko azikhalanso kuti akukangana, chifukwa omenyera maufuluwo amakhala kunena kuti ali ndi ma supporters awo. Wina aliyense amene ali omenyera ufulu amakhala kuti ali ndi anthu ake amene amamusatira. Ndiye ngati wapangidwa attack, omusatira akewo afuna kuti amuteteze, nawonso ambali ina afuna kuti amuteteze. Koma tioneseze, zonsezi ndi ndalama zochokera kwa inu anthu andale. Choncho ndikukupemphani kunena kuti musiye kupereka ndalama kwa wina aliyense m'Malawi muno. Musathandize omenyera ufulu wina aliyense. Ndi bwino ziko likhale lopanda anthu omenyera ufulu ngati anthu omenyera ufuluwo akufuna kumenyera ufulu chifukwa choti inu andale mukumapereka ndalama. Ndiye kuyambira leroli, inu a mcp, wandale wina aliyense amvesere audio yangayi kunena kuti musathandize wina aliyense, musathandize gulu lina lililonse lomenyera ufulu ndi ndalama. Omenyera maufulu apeze njira zawo zopezera ndalama. Aliyense apeze chochita. Tisamabwere komenyera ufulu chifukwa cha ulesi, chifukwa choti munthu washota, ulibe kena kalikonse, ndikumadalira kunena kuti anthu andale. Azikugwirisani ntchito anthu omenyera maufulu pa zinthu za uchisiru zimenezozo ayi. Andale asagwirise, asabwese chisokonezo mdziko muno. Pamene ma activists sakuthandizidwa, mgwirizano umakhalapo. Pamene omenyera maufulu, magulu omenyera maufulu sakupasidwa ndalama ndi anthu andale, anthu amagwirizanapo. Akangoyamba kumapasidwa ndalama, pamabwera mipungwepungwe, nkumasokonekera zinthu, anthu kumangokangana, kumakhala ndi nthawi yambiri osemphana mawu, nkhani zake ndi ndalama. Choncho ndikupemphani kunena kuti musathandize wina aliyense, atakhala activist otchuka makabwanji, kuti wagena fame makabwanji, akuziwika makabwanji, akabangula amatani. Inu andale, inu a DPP, stop giving money kwa ma activists. Inu a MCP, siyani kupereka ndalama kwa ma activists aliyense, chifukwa mundawo akuona ngati kuti basi ndi mokolola mwawo. Mu field imeneyi akuona ngati ndi m'madimba mwawo. Nkhani yomenyera ufulu muzina la Malawi lisakhale dimba la anthu omenyera maufulu. Mchibwana chimene chocho. Omenyera maufulu apeze zochita, apeze zochita, apeze zochita, azikagwira ntchito, azikapanga mabizinesi, azikajiya m'mataunimo, azikanyamula matumba m'mataunimo, azipeza zosowa zawo. Muona zokanganakangana, zosemerana zinyawu, zomasakanasakana zitha zimenezozo. Mkangano wa Malawi uchepa umenewo. Zambiri zikumachitika chifukwa chona zoti inu andale mukukolezera, mukukolezera pomwe apasa ndalama ma activist kuti azimuyipisa munthu wina, naye munthu wina uja azibwera ndi defense poperekanso ndalama kuti aziteteza. In such doing, mikangano ikumachulukira. So siyani zimenezozo, musapereke ndalama kwa wina aliyense. Don't come to anybody. Inu andale, mukayambana kumeneko, mukamaopana muzipani mwanumo, muzipeza njira zanu zosovera ma issue zanuwo. Musagwiritse ntchito anthu omenyera maufulu kuti azikuthandizirani kumayipisa mbiri za anthu. That nonsense must stop. Ine Blessings Chaima Rosario.